Assalamualaikum teman-teman, salam sehat, tetap jaga kesehatan dan jaya Indonesiaku. Kembali lagi bersama saya teman-teman. Saya akan mancing di spot ngeri teman-teman. Ini di ujung sana itu kuburan tua teman-teman. Mungkin saya hanya berapa kali strike aja kali teman-teman, kalau emang ada strike-nya. Karena kondisi hujan nih teman-teman, tadi berangkat terang padahal, tapi begitu nyampe spot hujan. Dan ini spotnya teman-teman, spotnya ini pohon apa ya, ini kayak buah apa sih, kayak buah jeruk bali ini teman-teman. Hujan tapi ada panasnya ini teman-teman, hujan ada panasnya. Spot banyak ranting juga, semoga tidak ada apa-apa teman-teman. Baiklah teman-teman, kita lanjut nanti di mancingnya teman-teman. Kita akan coba tes di sini. Palang tanggung udah berangkat dan hujan.